Booking ko di. Chok de. First time ta Ronjit ta. First time. Tingko ko ke live video le ho. First time ta. Live video. Lang bang kono menu. Lang bang kono menu, eko stop iko ma. Live video. Yo, live bang lo. Lasi melo, lasi. Local video lagi. Non mata abu boy bang, nangtheklong boy arlo lagi. Live lagi. Ha? Ayo, klang lap long tong ta. Lagi. Live video, langvai pu mama ne tumi. Wah, bu. Mutiar. Parala. Orang ini lama. Oi, oi, bo. PDF pen thik thik ke. Ahin bikin. Ahin bikin. Jok te bang meden mata kai ho, light alo. Mane semi anta on moi no kata lagi. Kekan huran ko langtha mama se. Rin no lagi. Mu antang gerati. Live video. Non mata he bang long. Live video ta hu. Non mata klang voi lo bang lang good mista. Non ni kaleng kaleng jini dam voi. Keneng ni, keneng ni tike lang klang voi bu. Oh. Pun kan senang lo te. Kan lo pun kan te. Kan senang lo. Yo, yo, kopi bang lo no ha. Yang dulu. Ya ta melo kan to. Yang senang ko pun. Judi dan lo. Ni betri ta. Live video. Jok pa lang bang yo. To khuri kan tir labo to. Dar. PLA, Darple. Tanglo. Kalang lapen lo. Kono ma phone na connect po ka? Welcome to MZ Music World. Bluetooth mode. Sorry, ko. Connected. Oh, lulu ko ka. Malam kane ka? Hala tu hala pu belet tang ho. Bluetooth mode. Connected. Memory ave ante yo. Kali jo lapen si kapa-connect jo. Kapa-connect ho ta. La di ta. La kami la ko ta. Ma ni pa-connect ni. Low battery, please charge. Battery bera ta hui. Oh. Tan dor de, pin lang dam na ko bo. Tan dor de le ani ke. Hala puke kan a group along kan no pu atok kan dor no. Ni ke ni amo long sre le kita. Nang pi hala, pe ma. Lun no pu yu bang. Pu atok kan dor no. Kali la la he la pen kan no. Abi jare battery. Jo, lang thak, battery anti lo. Charger ave de. Ke charge dim do yo, pori charger ave de. Kali charger ave de. Mobile charger ha. Chalo, chalo. Eko battery velo.